Tha mi air budget no dhà a dheasachadh, agus air a' chiad dreach de na foirmichean iarrtais a chur ri chèile. Dh'fheumte sùil mhionaideach a thoirt orra mus cuir mi càil air falbh. Saoil a bheil sinn glic feuchainn ris a' phròiseact mhòr seo a leasachadh? Uill, 's e dùbhlan a bhios ann, ach tha sinn air tòrr rannsachaidh a dhèanamh, agus air tòrr fhigearan a tharraing ri chèile. Tha fios againn far a bheil cothroman air ionmhas, ach tha cus ann dhòmhsa. Tha mi toilichte gu bheil thu fhèin cho eòlach air stòras an airgid. Saoil am faigh sinn sìon bhon a' chomhairle? Tha a' chomhairle gann de dh'airgead. Tha fios againn nach eil dùil a bhith againn ri àrdachadh mòr sam bith san taic acasan. Ach bhite an dùil agus an dòchas àrdachadh fhaighinn anns an taic airson pròiseactan Gàidhlig. Cha bhithinn cho cinnteach. Tha sruthan airgid eile ann. Gu h-àraid am fear a dh'ainmich thu, 's tu a' bruidhinn ris a' bhòrd. Dh'fheumte amas air ionad nas seasmhaiche a stèidheachadh, agus coimhead ri rudan mar clàran grèine, uinneagan ùra is teasachadh eadar-dhealaichte. 'S dòcha gum feum sinn a bhith dàna. Tha e doirbh a bhith a' smaoineachadh air suim mhòr mar seo nuair a tha an t-airgead cho gann aig daoine. Gu h-àraidh sa choimhearsnachd a tha seo. 'S prìsean a' sìor dhol am meud. Tha e duilich dham leithid-sa airgead a shàbhaladh gach mìos. Tha mi cho taingeil gun do shàbhail m' athair airgead. Agus gu bheil e comasach dha cosgaisean cùraim a phàigheadh. Cha bhithinn-sa comasach air sin a dhèanamh dhaibh. Tha gu leòr nach urrainn. Tha ceart. Air ais chun nam foirmichean. Bu chòir amas air a' choimhearsnachd a chuideachadh agus air ionad a tha seasmhach 's a chuireas fàilte air a h-uile neach, co-dhiù tha iad ag iarraidh biadh agus blas no clasaichean cànain agus ceòl. Agus chan eil càil againn ri dhèanamh a-nise ach an t-airgead a lorg.